Ka manda nada pa cá ver. Ora viva pessoal, ora viva! Nhos ser bem-vindo na nha canal, nha nome é Anilton Levy, pa bo ki inda ka inscrito, klika nes boton e fika inscrito e ta sabe di tudo novidade ki ta kontise, ok? Uh, si bo é fã di Tranka Fulha, fika atento pa ideia ki nu sen fala. Yuka Barros, cabo-verdiano ki ta sta na Merka, el é un promotor di iventu, nton el é experienti na área di iventus. I uh, es tinha un iventu di setembru ki é leba MC Tranka Fulha pa Merka, djuntu ku Seba i otus uh, parserus. Mas, infelizmenti, es kaba di ten notísia ma vistu di Tranka Fulha sta ta ser kanseladu. Odja kuzê ki el fla i se dizabafu. Ah, nhos tudu odja ma sta divulgadu na redi sosial i ma Tranka Fulha sta pa binha Merka dia 21 pa ben faze iventu li ku nos i ten txeu kuzas a voltas di iventus ki nu ka ta pode fala del i iventu tinha komu objetivu kel iventu di Tranka Fulha Shani pa pasa fala baby ok ba Eckerton bai Dek bai bai Eckerton bai ka pode nem obi kel konversa li propi i tinha komu objetivu na kel iventu di Tranka Fulha i alguns i ganhus di iventu é klaru pamodi show sta show di Tranka Fulha nos tudu nu sabe artista ki minis sa ta pidi ki minis kre é un show ki ta ben ser sold out sertamenti ta ben ser sold out i nton purtantu tinha komu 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 apoiu alguns di kes dinheru i ki é un kontratu i ki foi negosiadu pa djuda alguns kauzas mesmu li na komunidadi ki tipo por exemplo minis ki ta mori ka ten sugurus sa ntende i i alguns dinheru ki ta ki ki é pa da kel organizason li na ladu ki é pa trabadja na du tipo pa tinha tanbe komu objetivu djuda alguns otus organizasons ki ta trabadja ku kauzas sosiais nton kuze ki ta kontise tranka fulha Tene vistu na pasaporti ki mi Yuka Barros N ta ben divulga na Facebook, nhos ta ben odja. Pamodi u ki sta en jogu li, u ki sta en jogu li é nha nomi, é nha promoson, é kel joven kabuverdianu li ki tene se susesu ki munti algen sta xatiadu sta ta tranka na pe. Sa te? I nada ka sa ta ben fika sikundidu pamodi mi N ka ta dexa kuza sikundidu. Sa ntende? I kel vistu ki ki tranka fulha tene. É vistu ki maiorias di artistas ki ta ben Merka ta ben ku el. Kual ki é diferensa entri Tranka Fulha ku kalker otu artista? É pamodi é fidju koitadu? É pamodi é di Eugénio Lima? Sa ntende? Ka ten pa nhos bai liga pa embaixada, sa ntende? Pa i ku munti fastentura, sa ntende? I ta faze kiston kon ki vistu di putu ta ser kanseladu. Nhos ta kel é tranka na pé, kel é inveja. Dja sta bon di kuzas ki mi N ta sta envolvidu ku el pa nhos ta mete na nhas asuntu. Pamodi kuzas ka sta ben fika si. Dja kontise un bês, dja kontise dos bês, N ka ta toma midida, N ta leba kuzas na skalma, pamodi N ta krê bai ku nhos na pas. Má des bês ka sta fika si, pamodi kes negósiu li ten dinheru envolvidu. Si nhos ka ta ntende, nhos ten dinheru envolvidu, ten dispezas, ten kustu. I spasu ki es sta pagadu, mo ki N ta rekupera nha dinheru? Sa ten bilhetis ki es sta kunpradu, mo ki N ta rekupera nha dinheru? Flyers ki es sta fora, promusons ki sta fora, mo ki N ta rekupera nhas dinheru? Nhos ta ntende? Nton, purtantu, e ten, e ten dispeza. I o ki sta kuza sta envolvidu ki ten dinheru ki nhos ben mete na meiu, e ta torna pesual, e ta da prubulema. É kel-la ki N ta krê pa nhos intende. Ta ku, dja N fla, dja kontise munti bês, nu ta leba kuzas nas kalma, nu ta fuji. Mi N ka ta, mi N ka ta nkomoda nhos, mi N ka ta kóre tras di nhos asuntu. N ka. Kel-li é diskriminason, prinsipalmenti kel tal Luizete Piloto, ki ta sta déntu di Enbaxada di Kabu Verdi, na Kabu Verdi, ki ta sta, klaru, ta piskizas i flyers na Facebook, i ki ta, prontu, ki, ki ben, ki ben txoma minis, manager di Tranka Fulha ku, ku Tranka Fulha, pa bai pa ba rejeta kel visa. Sa ntende? I ami N sabe ma Luizete ma ta faze txeu otus promotores di eventus favor. N sabe ma ma Luizete dja prova txeu vistus ki kes txeu otus artistas li ta ben entra ku el Merka. Sa ntende? I, i di mumentu sta eventus na Facebook ta divulgadu, ta divulgadu ke ku o mesmu vistu ki Franka Fulha tene. Pamodi bu ka dinunsia kel iventu la? Pamodi bu ka bai na konsul bu dinunsia kel iventu la? Pamodi kel di tranka fil, kel di tranka fulha ki ten ki ser dinunsiadu? N ka sta kala boka, N kala boka, N ka sta kala boka. Ok, i ka ta fika si. I i N sta avisa li, ka ten un artista ki ta popoi na Merka. Sen vistu di artista ki sen vistu di kanta. Pamodi ki ta trabadja na Merka ku vistu di artista, ki ta poi artista na Merka ku vistu, é so mi ku odi, ninhun di nhos. N sabe tudu kuza, ok? Pamodi pamodi N ta fika ku boka kaladu mé? Pamodi ki o ki txiga na Yuka ten ki ser di otu manera. Si primeru bes na vida nu sa uza un prusesu ki é ka un vistu artistiku, nhos ta ben tranka-nu na pé, si nhos sabidu ki nhos nhos ta manxi nhos ta uza-l. Nhos ta manxi nhos ta uza-l. Algun dia N bai N ba fla algen? Algun dia kel konbérsu sai fóra si di entri nos? Nunka! Ten algen li ki ta fla si, Oh, Yuka ben ben fla-m ma kel vistu li, pur izénplu, di, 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 di tal artista, N ka sta mensiona nen nómis, di kel artista li, di kel-li, di kel-la, é ka vistu di artista pa kanta. Bu sa te? É un vistu normal. N bai N ba fla? Ten algen ki ta. Nunka na nha vida! Pa N ka ta faze-l, pamodi N ta krê susésu di tudu algen. N fla nhos munti bês, mi N ta kridita na amizadi, N ta kridita na union. Bu sa? I mi N ta trabadja finu. N ta trabadja finu, mi N ta trabadja ku vistu di artista, nhos tudu nhos sabe. Nhos sabe di kalema ki ben na aeroportu, ka entra, N po vistu. Nhos sabe di Anselmo Ralph ki metedu prusesu, ka konsigi vistu, N poi vistu. Nhos sabe di Nhelas Alves ki staba la, ka ta podu vistu, N poi vistu. Nhos odja Garia Dias, entra ku vistu. Ok? Nhos odja Ferro Gadi, nhos kore sol tudu, entra ku vistu. Sa ntende? Nhos mostra-m nhos prova ma nhos poi vistu. Ô nhos pensa N ka sabe? Ô nhos pensa N ka sabe? Nhos dexa-m en pas. Seba é tanbê un di kes responsável pa es iventu y duranti diretu e mostra si diskontentamentu até e ka aguenta y e dexa lágua ta kai. Nton nhos odja es momentu. Kela nhos ka ta tra nau. Oji dja nhos pon tristi Dja dura N ka sabe kuzê ki é tristeza Dja dura N ka sabe kuzê ki é tristeza Dja dura N ka sabe kuzê ki é kel sentimentu li Ma oji nhos konsigi Des ki N sai di kaza du líder Nhos ta pirsigi-m Nhos ta kre kaba ku mi Nhos ta kre kaba ku nhos iventus Nhos ka ta konsigi N ta intxi tudu kou Ami se bali N ta intxi tudu kou Oji dja nhos konsigi. Nhos ten 2 anu ta luta pa nhos pon tristi, oji nhos konsigi. Mas N ka perdi no, pamo na 2 anu é so un bes ki nhos pon txora. N ten 2 anu ta ri, oji nhos pon txora. N ka sa txora pamo dinheru, N sa txora pamodi N ka ta intende pamodi ki nos rasa ta faze kunpanheru tantu maldadi. Sima nhos odja, realmenti é un akontisimentu di lamenta, sobritudu pa kenha ki sa ta dizejaba es artista na Merka, ka ta ser des mumentu, ka ta ser gosi. Yuka Barros dja prometi ma ma el ta ben trata papelada, el ten faze di tudu pa ki MC Tranka Fulha txiga n'otu alternativa, ka simé? I nu ta dizeja isu, ma é un artista ki sta en extenson i es atual tudu algen kre odja-l, ka simé, di pertu i, bon, MC Tranka Fulha nu ta dizejau forsa i ka bu perde bu mural ki bu ten, ok? Batalha i bu ta txiga la. One love. Inskreve na kanal i poi gostu. Partilha tanbe, dexa komentariu kuzê ki bu atxa disu, ok? Bye.